Ku gã aɖe dzɔ ɖe Dabala si ke nye edumegã ƒe ku. Ta kua wova le tradition even though edena sɔlime global church wodena gake wole kɔnu wɔm le kɔnuteƒea enye eŋu ya ke ƒom wole afia. Wole display ɖem le afia miekpɔkpɔm. Ta display tɔŋtɔ nye ya ɖem wole le afia. Afia nye Dabala edumegã ƒe kuteƒe nye ya wole mía wɔm le. Ta teƒe dekɔnu nye ya wɔm wole le afia le Dabala Volta region. Gake vevia nye be wole COVID-19 protocol la observe ma. Ebe COVID-19 protocol ƒe observation. Vevia nye be ame geɖe le afi ya ɖɔ mask ao. Ne miakpɔe ame aɖewo ɖoe gake me ame geɖe ɖoe o. Wòfia be amewo mele dɔléla dzi xɔm sesem o alo aleke alo nu fia be dɔléla eli alo meli alo nu fia be edzoa. Ta nye akɔ mi le afia. Ta me ame geɖe wɔ nɛ o. Ena especially kura amewo ke le ʋua ƒom le wɔ ɖum le afia kple amewo ke va kua teƒe le afia me ame geɖe ye ɖɔ nose mask hand sanitizer kura mele afia o kple akɔ kpe ɖe Adzalẽ yi ke wokɔ klɔ asia ɖeke mele afi o ta ye kpɔm míele afia. Display tɔ ŋutɔ nye ɖe be wòle afia. Ta edumegã ƒe kuteƒe nye ya. Togbɔ be wova ɖi ame va yi xoea gake amewo ke tso teƒe bubuwo nye ya va le woƒe dekɔnu wɔm le afi ya.